Mi n' tende nada di ningun keho of zo. Nos ta un empresa ku ta eksistí pa kasi 40 aña. Nos agensia di publisidat ta esun mas bieu na Aruba i ku i no solamente di Aruba, di ful Karibe Hulandes. Nos ta traha ku tur gobièrnu i nos a traha ku un kantidat di minister i entidatnan na Aruba tur dia. Dus ta liber pa kualkier organisashon kuestioná kualkier kos. Nos a partisipá na un destaho, nos ta partisipá na vários destaho públiko pa aña i nos tim kreativo i di merkadeo i stratégiko ta prepará plannan pa por partisipá na e destahonan. So nos a gana un destaho aki ku vários kompania pasobra ku mas sinta na mesa ora di mira ken ta e konkurensia, ta masha hopi kompania i segun mi asta kompania hulandes i un kantidat di otro kompania mas tabata na mesa pa partisipá na e destaho. I despues ora ku bo entregá bo bo proposishon nos no sa ken ta bai gana. Ke men i nos ta kontento ku nos plan a wòrdu aseptá i ku nos por bai ehekutá esaki. So, ami ta haya ku nan mester ta hopi kontento ku un kompania di Aruba gana na promé lugá, pero tambe un kompania ku e tim ku nos ta representá ta un tim hopi kreativo i ku tin eksperiensia di hopi aña ku nos huntu ku e demas stakeholdernan di komunidat lo por bai hasi un bon trabou pa yuda den e esfuerso di e ministerio pa yuda mehora e seguridad den trafico. So mi por bisa e sindicato y tur otro cu nan por ta gerustgesteld, nan por ta trankil cu nos ta trata aki di un un compania serio cu tin amplio trayectoria y nos ta bay percura pa haci un trabaho hopi efectivo pa yuda contribui na seguridad den trafico. Bo sa den e cuestion di Sifra den un kampaña di publisidat. Un kompania di publisidat ta keda ku solamente un porsentahe hopi chikitu di e trabou, mayoria ta wòrdu gastá den media i den komunidat mes. P'esei bo ta haña un presupuesto ku ta dura un aña, ta un kampaña grandi di di un aña esaki ta. I eigenlik pa bisa bo e kos un pa e reto ku e E eshu aki tin di seguridat den tráfiko, e supos di tabata ami ta kere un poko mas mes, pasobra bo ta trata di diferente estudionan ku tin ku wòrdu hasí en zo, i loke ta e parti ku un kompania di publisidat ta keda kuné ta normalmente masha poko, dies, 15% di loke bo ta invertí den komunidat i ku tin ku wòrdu supervisá dor di diferente stakeholder. So esei no ta pa mi dje relevante ei. I práktikamente mi ta kere ku e ta un invershon debidamente. Awor, kiko ta e kuestion di skol di polis mi no por kontestá pasobra mi no ta na altura di e situashon ei. Mi ta mi ta suponé ku e minister por kontestá esei. E durante e konferensia di prensa el a wòrdu puntrá esei i el a duna un kontesta ku mi no por kòrda. Pero pa loke ta trata nos responsabilidat, un responsabilidat hopi grandi i ku nos lo bai perkurá pa E kada invershon ku nos tin ku hasi den propio medianan, manera di bosonan mes i otronan, ku e invershon aki por yuda komunidat haya sa hopi mas di kon nos tur huntu por yuda salba bida i skohe pa seguridat. Esei ta e slogan di e kampaña, Salba bida, skohe pa seguridat. Pasobra awendia tráfiko, segun análisisnan, ku nos ya a risibí di esnan ku sa, di polis, ya reunionnan a kuminsá rápido i ku diferente stakeholder. E situashon ta hopi alarmante p'e kantidat di aksidente ku ta tuma lugá pa dia i tambe e faktornan di riesgo ku a oumentá den e mundu di tráfiko na Aruba. Tin diferente faktornan, dus e ta un problema komplèks, kompleho, ku mester di hopi atenshon i no solamente di nos, Di tur e stakeholdernan i e gremionan i sektornan ku den nos komunidat tin ku bai yuda resolvé huntu ku shòfernan, peatonnan, siklista, motosiklistanan. Dus e spesialistanan ku sa di e tema aki lo sa kon pa yuda pero nos trabou ta komuniká i promové e sabiduria na un i tur di kon nos por logra huntu mehorá e seguridat den tráfiko na Aruba.